change la vie d'un dialysé lorsqu'il est greffé. La première chose, c'est la qualité de vie. Qualité de vie qui est extraordinaire, qui change. Parce que souvent, Professeur Khalid Ser, chirurgien et directeur général du site de Casablanca qui relève de la Fondation Mohamed VI des sciences et de la santé. Ce soir, on organise une réunion scientifique organisée par l'Association des médecins internes de la Fondation Mohamed VI autour d'un thème très important qui est celui du don d'organes. Et quand on parle de don d'organes, donc c'est transplantation qui va suivre. Sujet très très sensible parce qu'il est d'abord d'actualité. Ensuite, tout le monde connaît les difficultés pour que ce domaine donc avance. On n'est pas au niveau donc des pays, donc même les pays donc émergents qui ont avancé énormément dans cette pratique. Donc on essaye donc de faire le maximum pour faire évoluer donc cette pratique et bien sûr en abordant ce sujet qui est le don d'organes qui n'arrive pas à décoller au niveau du Maroc. Alors il faut augmenter le nombre de réunions autour de ce thème pour pouvoir sensibiliser la grande population au don d'organes. Et si on arrive à faire ça, donc on va avancer d'un cran. Il y a aussi la greffe et le don vivant. Bon, pour le rein, il n'y a pas de souci, donc on arrive, même si on n'est pas arrivé au niveau espéré, mais on arrive quand même à démarrer donc cette activité de don vivant et de transplantation, notamment au niveau du rein, notamment pour l'insuffisance rénale. Donc au niveau de la fondation, donc on arrive à un chiffre qui est assez important pour nous, avec une progression assez importante pour la greffe rénale donneur vivant. Mais on ne peut pas continuer à faire uniquement la greffe donneur vivant. Il faut qu'il y ait quand même, parce qu'il y a des situations où on ne peut pas greffer. Donc on peut pas recevoir, le receveur ne peut pas recevoir donc un don vivant. Donc il y en a qui ont besoin d'être greffés par des reins prélevés chez le cadavre. Pour ce qui est du foie, c'est encore plus délicat parce que le foie c'est le type d'organe qui est vital. Donc on ne peut pas vivre sans il n'y a pas d'alternative donc à cet organe, contrairement à ce qui se passe pour le rein, on a l'hémodialyse. Et du coup, donc, la greffe est un grand espoir pour des milliers de patients, rien qu'au Maroc. Il y a eu quand même 36 transplantations hépatiques. C'est pas beaucoup, mais on espère avancer, mais via le don d'organes. Il y a une expérience aussi de don vivant donc, qui a démarré au niveau de l'Institut national d'oncologie. C'est très difficile, mais il arrive quand même à assumer donc, les complications et les difficultés du don vivant. زينب مكوار نائبة عميد جمعية الأطباء الداخليين لمؤسسة محمد السادس لعلوم الصحة. حنا اليوم عندنا ان ديني ديبا أو عشاء ونقاش حول موضوع التبرع بالأعضاء. هذا الموضوع هو موضوع اللي كيخصنا كاملين كمغاربة ماشي غير الأطباء، لأنه كيغير ماشي حياة وحدة، كيغير حياة عائلات، كيغير حياة مجموعة من الناس. والهدف ديالنا هو أولا فورمي لا نوفيل جينيراسيون دو ميدسان، كيفاش نعلموهم كيفاش يقدروا يهضروا مع المريض. ما ينساوش بانه افون كو سوا ان بروسيسوس ميديكال سي دابور ان بروسيسوس ايتيك، خص تكون لا كونفيونس، الثقه ما بين الطبيب والمريض. خص يكون واحد المجموعه من الاسئله اللي كيكونوا او التطرحات اللي تكونوا عند المريض خصنا حنا نقدروا نجاوبوا عليهم. كنشكر من هذا المنبر مؤسسه محمد السادس اللي قدرت توفر لنا هذا لو كادر فورميدابل
اللي تجمعنا فيه اليوم، لي غران بروفيسور اللي قبلوا يجيو اليوم ويتكلموا معنا ويفسروا لنا واحد المجموعه من التساؤلات اللي كانوا عند لي ميدسان انترن، مي اوسي عند يعني لو كادر باراميديكال اللي جمعنا. اليوم هذا لو ميساج اللي بغيت نوصل ماشي غير الاطباء، هذا لو ميساج بغيت نوصلوا لجميع المواطنين. كنطلبوكم تسجلوا في لو ريجستر دو دون دورغان، في لو ريجستر ديال التبرع بالاعضاء باش تساعدونا. لي سيونس دو دياليز هما دي سيونس اللي جد مكلفه بالنسبه للمواطن ولكن حتى بالنسبه للدوله، وانتم بهذا لو جيست البسيط تقدروا تغيروا بزاف الحوايج. اوسي تنحاولوا نقوموا بالتحسيس والتوعيه، لانه ماشي غير المريض اللي تيعاني، العائلات حتى هما تيعانيو من غير التكلفه، حتى لا كاليتي دو في تتغير. يعني مجموعه من المسائل اللي غادي يقدروا واحد التغيرات محسوسه. حنا تنحاولوا نجاوبوا بعض الاسئله، مثلا الاسئله كاين اللي كيكون عنده كعائق الدين ام كعائق الامكانيات الماديه، وهاد المسائل كنقدروا نتكلموا عليهم حنا كاطباء مع المريض ديالنا، وانتم كمواطنين مع العائلات ديالكم. للمزيد من المعلومات ما تنسوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد لو 7 تي في.